Cun pathumnak a haltu Ngunkil Enanu ti si Ngunkil Enanu number dal hlei riat caang 20 le caang riatnak ah khan cucaah Israel mi hna nih nan hmuhmi cheuhra cheukhat vialte chungin nanmah zong nih Bawipa sinah pekchanhnak nan tuah lai. Bawipa sin pekchanhmi cu tlangbawi Aaron kha nan pek lai. Mah hi pekchanhnak hi Levi tlangbawi pawl nih Israel mi sinin an hmuhmi cheuhra cheukhat chungin Aaron sinah pek chinmi pek chin ve dingin a ti hna va si kaw nihin pastor le evangelist pawl nih hin teh cheuhra cheukhat hi khuazei ah dah an pek awk a si? An umnak Khrihfabu ah maw an pek ve ko lai? Thlarau lei thlarau lei ah an pa le sinah ah dah an pek lai ti. A biahalnak ṭha ngai i biahal zong a thiam ngai i kan i lawm. I biakam hlun i cheuhra cheukhat pek ning, thawhlawm pek ning le biakam thar i pek ning hi aa lo lo ti kha pakhatnak ah van langhter ka duh. Biakam hlun i rianṭuantu tlangbawi zong hi tlangbawi hme an um, tlangbawi ngan an um, cun rianṭuantu hi a dot dot in an um i an an rianṭuannak hmun zong hi biakinn hmanh ah hin cungchin le tiah khin a ṭhen in a um rih. Cucaah cun biakam hlun i thil sining le biakam thar i sining kha ai lawh lonak kha biakam thar ah cun kan tlangbawi ngan bik cu Jesuh si. Kan dihlak hi Jesuh biatu lawngte kan si. Kan i khat dih. Kan dihlak hin zumtu paohpaoh hi tlangbawi kan si dih hoi i cu tlangbawi kan si dihnak ah cun Jesuh Khrih thawngin Pathian kha aho paoh nih va biak awk a si. Cutikah tlangbawi dang kan ngei ti lo. Cucaah cun pastor si zongah pastor lo si zongah kan Khrihfabu hi a biapi bik cu kan Khrihfabu hi Jesuh pum a si i cu Jesuh pum ṭhannak ding caah cun a lam kip in rian kan ṭuan i kan pekmi kha si. Cucu amah Pathian kan ret ning kha a si. Cun kan hnulei pi ah voikhat zong kan buai ngai cangmi cu Biakam Thar ah cheuhra cheukhat a um lo tiah kan ti cang. Biakam Thar peknak cu kan pum dihlak hi amah ta lawngte si i kanmah nih kan khiah khawhmi kan ruah i kan ruah khawhmi zat kan pek i nihin ni a zumtu taktak nih a pekmi hi cheuhra cheukhat nakin a tam deuh hrimhrim ko ti kha kan hnulei ah kan chim cang i kannih cu cheuhra cheukhat in kan pe ti lo kan ti tikah cheuhra cheukhat pek an ṭhohkhan rua lo ti zong nan ruah i cheuhra cheukhat lawng pek cu biakam hlun ruahnak a si. Biakam thar ah cun kan pum dihlak le kan ngeihmi dihlak hi a herh ning paoh in Bawipa sinah a pemi kan si cang ti kha Cathiang ah kan hmuhmi si i amah belte cu nih cun cheuhra cheukhat pek kha a kan kuat lo i cheuhra cheukhat tal hmanh Pathian sin i kan pek lo kha cu khi a si lo tukmi khi a si. Cucaah cun zumtu paohpaoh pastor kan si zongah mi sawsawh kan si zongah aho sinah khoika dah kan thawhlawm kan pek si tiah cun kan biakinn le kan Khrihfabu cio ah kan pekmi hi biakam thar i pek ning bak a si tiah kan i cawnpiakmi a si. Hi cucu hlanpi in Khrihfabu thawkka tein a um lengmangmi cawnpiaknak a si ko ti kha kan van chim duhmi siseh law ta cung te nih van chap lai. Cheuhra cheukhat tiah biafang cu kan hman i zapi nih hman tukmi si caah biakam thar ah thawng chim bantukin cheuhra cheukhat hi pe u, na pek lo ahcun na fir hei ti bantuk lungput kan rak ngeihmi te hna a hmaan lonak kong kha thawng nih a tawinak na vun langhter cang i a sunglawi tukmi cinken awk a si. Sinain cheuhra cheukhat timi biafang kha biahalnak a rat caah khan ka vun hman ṭhiamṭhiam lai. Khrihfabu cu kan family a si, kan innchungkhar khar a si caah member vialte nih kan rianṭuannak a chuakmi theitlai rak chuahpi awk a um a si siah cun nu le pa nih fanu le fapa kan ngeih hna i rian an ṭuan cio i an vak an vai i an hung tlun tikah inn an fuk i kulian valek mi an hun chuahpi bantuk khin kan Khrihfabu cio ah hin Pathian rianṭuannak kan timi kha a fapi hrimhrim cu a chuah awk si ti kha tuzaan ah uthawng chimmi kha vun nolh ka duhmi si. Cucaah cun Paul nih Korin khua ca kuat zongah Bawipa nih nan i pumh fate kha pek awkah nan i timhtuahmi kha rak pu peng u, biakinn ah rak chuahpi u, nan i pumhnak ton hmun ah khan rak chuahpi u a ti hna bantukin Khrihfabu chung kan umnak hi peknak i a biapi cemmi a fapi cem kha a si awk a si ti kha vun chim ka duhmi si. Amah balte mi hi a halmi hi keimah zong hi evangelist ka si. Cun Thawng zong hi pastor tuan pa bun evangelist kan i pani pastor tuan pa bun evangelist saupi tuan mi kan si. Evangelist thlarau zong a theimi pastor zong thlarau pastor thlarau zong a theimi kan si. A caan ahcun member nih hin thlarau lei an pa le ti an timi hna sullam cu anmah sinin thawngṭha an rak theihnak minung hna sinah cheuhra cheukhat kuat hi a caan ahcun a um ṭheo tawn mi thil a si cu chung cun a vun halmi si lai tiah ka zumh. I kha bantuk thlarau lei i Pathian bia an rak theihtertu a si si ahcun cheuhra cheukhat biakinn chung in na pekmi na pek hnga dingmi khuai kha si loin biakinn na pek dih hnu tu ah khan na ngeihmi chung tu khan lawmman na pek si le na va pek ṭhan kho ti kha na sinah vun chim ka duhmi si. Cun evangelist i an aa ta chet le pastor i an aa nei chet tlawmpal te vun chim ka duhmi cu nihin ah pastor cu member tampi ngeimi kan si caah kan member te kha hiti kan buaipinak ah khan kan rian a tam tikah kan member hmanh kha fak tuk khan khi kan pehtlai kho hna in kan buaipi kho hna lo. Kha lakah evangelist kha nih member an ngeih ve lo tikah kha bantuk dawtu tete kha he tiah an pehtlaih peng ve hna tikah khan khi practical letway ka chim a si siah cun an member i an umnak Khrihfabu i pastor pa hmanh nih a chawnh tuk hna lo lio i ah evangelist pa a saya pa nih khan a chawnh peng tikah khan sasai i a ṭha deuh sasai a ṭhat deuh tikah khan sasai a ṭhat deuhnak hmun ah khan a caan ahcun a peknak hi a kal tawn ti kha vun chim ka duhmi si. Hi Bible in in ka chim siah cun Khrihfabu bak ah hin kan peknak a fapi hi a kal awk si. A pahnihnak tu in na pek dih hnu i nangmah ca a tang rihmi chung khan thlarau lei i an rak cawmkengtu sinah kut le ke na ngeihmi kha zeihmanh a sualnak um hrimhrim lo ti kha vun chim ka duh. Cucaah cun pastor te zong nih hin kan daithlan lo awk a simi cu kan Khrihfabu khuazei ummi tete kha vun chawnh biak khi biapi tuk hnga nain evangelist tluk cun hmailei zong ah chawnh awk ṭha lai lo zeicahtiah cun evangelist cu member an ngeih lo tikah khan makha hna pawl chawnh khan rian ngan bik si. Kan i cuika Lesia member tampi kan ngeih tikah kha sasai i a ki a lumnak nih khan an peknak a lu te hna hmun te hna hi a ṭhial caan tampi um ti kha letweh thil tlawmpal te von in hrawmh chih ka duhmi hna si. Tahchunhnak ah khuapi ah cheukhat cu um si i khuate ah khan khi kan rak um ṭhingnak Khrihfabu kan ngei cio hna. Cun Malaysia, US ummi zong an si cio ko lai. Khan nih khan ka cheuhra cheukhat te hi khuapi ah cun ai thei tuk lo i khuate can san tlai lai ti phun in vun ṭhen cheu i khuate lei vun kuat phun khi ta a ṭhami si maw? Cun pahnihnak ah pastor nih kei cu eitu pe ka si ko cu keimah nih pek awk si lo eitu pe ka si cu tiah timi hi ta a dikmi si maw ti. Mah hihi rian kan ṭuannak ah kan pastor hawi pakhat cu kei cu thawh vei ah pe ding ka si lo ti zeitik hmanh ah cheuhra cheukhat a pe bal lo. E atu cu a kan thih tak cang i a pe bak lo. Thawhlawm hmanh hi thawh awk si lo nain mi zoh dawh ah thawh kan thawh ve cu hauh cu ta a ti i a thawhlawm hna hi ve a tlawm ngai. Ka hei ti duhmi cu si tiah cun mah hihi Pathian biatak pemh lo a si i rian timi pastor kan sinak nih hin khi thil dang tampi khi a kan thleidanter awk a si lo. Kan rian kha a si awk si ko i Pathian he kan i pehtlaihnak ahcun zumtu kan member le pastor hi Pathian he kan i pehtlaihnak ah aa tluk bak te kan si. Kan i khat bak. Cucaah cun thleidannak pama kan ngei lo thisen pakhat Jesuh dawtnak pakhat tang te ah ummi kan si caah kan rian kan pek ning Pathian kan ret ning hi ai khat bak mi te si. Cucaah cun zumtu pastor Pathian rian ṭuantu nih hin kan pek hrimhrim ve mi hi zumtu nih lahkhah an kan pekmi maw luklak te an kan ṭhet an kan pekmi hi maw Pathian kan ret ve mi hi Pathian kan upatnak a si. phundang in a rian kan ṭuan betnak a si. Cucu a si awk hrimhrim a si. Bible nih nannih cu tlangbawi nan si ti biakam hlun i tlangbawi tlangbawi phun i kan cu eitu kan si ti phun kha nihin biakam thar ah a si hrimhrim ti lo. Kan dihlak in tlangbawi kan si timi kha kan thinlung put a pemh ahcun makha a za ko. Cun Khrihfabu hi kan pemh tawn lo sa si. Khrihfabu hi ka nu si, ka pa si, ka zeizong vialte a ka zohtu a si ti na pemh lo caah hin cun ka umnak Khrihfabu hi aw a biapi tuk ti hi na pemh tawn lo caah hin pum cheu bangin nang cu pum tlamtling loin Khrihfabu na pehtlaih tawn caah hin a si. Khrihfabu cu kan pum dihlak in kan i pehtlaih cu Jesuh Khrihfabu hmanthlak cu Jesuh si caah Jesuh ah kan zeizong te kan i pe ahcun kan thawtnak kan namnak kan zeizong vialte Jesuh nih a ei dih awk kha si. Khua lei te hna hmun dang ka dang i kan va ṭhen pekmi cu atu a chim bantuk khan cheu hra na hei ti si ahcun a cheu kua cheu hra na chim si ahcun cheu hra cheu khat Pathian na pek lai cheu kua chung khan pek awk tam tuk na ngei rih i khakha na va pek awk kha si ko ti cu a fiangmi biatak a si tiah kei zong ka ruahmi a si. Khrihfabu hi na umnak Khrihfabu hi na ruak an fimtu, na chiatṭhat an zohtu, na ngaihchiat na lunglawmh aan hrawmtu taksa thil zongah a si bantukin thlarau lei thil zongah hihi Khrihfabu hi na nunnak dihlak na dawtmi hi Jesuh dawt dakaw a si ti kha kan pemh ahcun a ṭha ko lai tiah kei zong ka ruahmi si. Chim awk tampi a um i voikhat cu US ah Mirang innchungkhar pakhat ah caan ka va riak caam i cu ka riah caamnak ah cun annih cu engineer an si i an rian ruangah khan hmunkip ah ai ṭhialmi an si. I voikhat cu Khrihfabu kong halnak khi um i khuazei ah dah member nan si tiah ka ti hna i an timi cu member luh dingah kan ngiatmi Khrihfabu pakhat um i mah cun caan sau nawnpi kan i pum cang i member taktak cu kan si rih lo. Asinain kan zoh lengmang tikah a biakal ning, Pathian bia an pom ning, an hruaitu kan zoh hna tikah mah ah hin a rauh hlan ah member kan i pe ko lai tiah an ka ti. Anih cu Mirang cu member i an va luh lai ah khan saupi ni ruat ta. A ruang cu nun phumnak hnga ding, tha le zaang phumnak hnga ding, nun i hrawmnak hnga ding bak Khrihfabu si ti kha an fian tikah khan fawi tein Khrihfabu ah khan an lut lo. An luh cang hnu ahcun mah kha Khrihfabu leng kha zeitik hmanh ah an pum khi ka dang ah an i pe ti lo. Bible siang ka kai lio ah kan siapa hi phungchim thiam bak mi si. Kan siate lakah phungchim thiammi, Bible a thiammi, cawnpiak a thiam bak mi si. Voikhat cu nakah lei in a hlu khan an rak ra i biakinn saknak ah tiah ticket te an rak kan zorh. Bible siangngakchia zong an zorh hna, siate zong an zorh hna. Cu Pathian minung bak kan timi pa nih a lehmi cu kei cu ka Khrihfabu ca a nungmi ka si i nan Khrihfabu ca hin mah le hmat zong kan caw kho lo ti. Kei cu kan Khrihfabu ca lawng ai pumpemi ka si. Kei cu kan Khrihfabu ca a nungmi ka si. Na le hmat kha ka zorh hlah. Kei cu ka Khrihfabu ca ai pumpemi ka si ti. Ma cu le hmat pakhat zong cu a caw duh lo. Nan khatiang kha cu kan si awk si ti cu ka ti duhnak cu si lo nain hawi cu mata khan an Khrihfabu ca hin an i pumpe ti hi nan sinah chim ka duh. Zei he dai vun lawh dengmang tiah cun minu pakhat nih va a ngeih cang hnu ah ke midang pa kha lo aa pe kho lo ti bantuk dengmang khi si. Va a ngeih cang hnu ahcun makha a va pa caah pum a hman awk a si bantukin a annih zong kan pa hawi si, a hlan ai thei ngalmi kan si tiah lo aa va pek awk a ṭhat lo bantuk dengmang khi si ti hi nan sinah vun chim ka duhmi si. Cun atu vun chimmi kannih khuapi ah kan um, khuate ah cheura cheukhat hei tin tuk maw thawhlawm vun kuat i an pek tawnnak a ruang hi zeidah si tiah cun keimah zong khuate ah rak um lengmang mi ka si tikah khuate i khati an vun pek hna ti khan khuate ah khan thawng thanh ka si. Thawng thanh si tikah khan khi min hna zong kha um, fiang te ti lo cu min hna zong a um, khuan daw ti khan ti peng a si i khua na dawt kha a ṭha ko. Khua na dawt siah cun na umnak Khrihfabu i a fapi na pek hnu ah khan cheuhra cheukhat biafang kan hman siah cun cheuhra i cheu kua chung khan na umnak a hlan a chuahkehnak Khrihfabu zong cu vun kua chap law sualnak zeihmanh kham lo. Asinain kannih cu cheuhra cheukhat kan ti thongkhat ah zakhat kan hmuhmi te kha zakhat kha cheu li cheu nga kan cheu i kan Khrihfabu umnak ah a cheu. A hlan i thawngṭha rak kan chimtu pa sinah khan a cheu. Kan rak chuahkehnak ah cheu tiah ṭhen tlak lo khin kan ṭhen i khakha cu Pathian minung nih an pek ning taktak cu a si lo ti kha chim ka duhmi si.